Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: иахьа ихыркәшан Аԥсны арра ҽеизгаратә ҽазыҟаҵарақәа. Очамчыра араион Арасаӡыхь ақыҭан ҿыцны амҩаду аҟаҵара иаҿуп. Артур Аншба, афольклорҭҵааҩ, аԥсуаа рмилаҭтә хақәиҭратә қәԥара алахәыла, и-80 шықәса ахыҵра азгәарҭоит ҳазну амза анҵәамҭазы. Ааигәа аҳәынҭқарра ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа зхадараҿы дыҟаз аԥсуа делегациа Чачантәыла иаҭааит. Урҭ уахь инаԥхьан ареспублика ахада Рамзан Кадыров имаҵура ахагылара иазкыз аусмҩаԥгатә аҽалархәразы. Иахьа аҳәынҭқарра ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа ажурналистцәа рзы апресс-конференциа мҩаԥигеит. Уи иазкын Чачантәыла рыҟазаара. Аҳәынҭқарра ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа иазгәеиҭеит Грозныҟа рцара аибадырратә ҟазшьа шамаз, ирбаз, ираҳаз гәахәара дула ишрыдыркылаз. Чачантәыла ареспублика иахьа аҿиара амҩа иану ареспубликақәа иреиуоуп. Аҳәынҭқарра ахада ихаҭыԥуаҩ излазгәеиҭаз ала, Чачантәыла аибашьра ашьҭахь ҳәа акгьы аанымхеит, зегьы ҿыц еиҭашьақәыргылоуп, иҳәеит Витали Габниа. Чачантәыла ареспублика ахада Рамзан Кадыров имаҵура иахагылара иазкыз аныҳәатә усмҩаԥгатә ахь инаԥхьан 70 рҿынӡа аҳәынҭқаррақәеи иара убас Урыстәыла арегионқәеи рҟынтә аделегациақәа. Аԥснытәи аделегациа ҩаӡара ҳаракыла ирыдыркылеит. По сравнению с тем, что этот город полтора-два десятка лет назад лежал в полных руинах, и дело не в том, что нет следов войны, это совершенно новый, заново отстроенный город, где есть и небоскрёбы Сити, где есть и историческая часть. А самое главное, было полное ощущение безопасности, где сегодня Грозный — это один из самых безопасных республик по отношению ко всей Российской Федерации. Абхазию встречали показательно уважительно. Вот показательно, и мы это на себе чувствовали. Команда управленцев достаточно молодая, от 26 лет до 40 включительно, которым является сам Рамазан. Так что в целом поездка была с точки зрения нарабатывания политических дивидендов, она очень полезна. Ауаажәларратә палата уажәтәи аилазаара аҵыхәтәантәи аилатәараҿы аԥсуа бызшәа аҿиара азҵаатәқәа ирылацәажәон. Абызшәатә политикеи адемографиеи рзы Жәлар Реизара ахеилак ахантәаҩы Валери Кәарҷиа иазгәеиҭеит, Аԥсны азакәан инақәыршәан, дминиструма, ддепутатума, дарбанзаалакгьы идыруазарц шахәҭоу амилаҭтә бызшәа. Абызшәа аҭагылазаашьа атәы ҳҳәозар, аҵыхәтәантәи аамҭазы маҷк еиӷьхеит, рхыԥхьаӡара иацлеит аԥсуа ҭаацәарақәа зыхшара амилаҭтә бызшәа дырҵарц зҭаху. Аҳәынҭқарратә бызшәатә политика азҵаатәқәа рзы аҳәынҭқарра ахада ицхырааҩ Ҭали Џьапуаԥҳа дазааҭгылеит амилаҭтә бызшәа арҿиаразы мҩақәас илбо. Иахәҭоуп хықәкылатәи апрограмма абызшәа аҿиара алзыршо аметодикала ишьақәгылоу. Абри ахырхарҭала аус руеит ауаажәларратә еиҿкаарақәа. Иҟоуп аихьӡарақәа, ирацәоуп ари аганахьала иҟаҵатәу, лҳәеит Ҭали Џьапуаԥҳа. Убри инаҷыданы иазгәалҭеит алитература ҷыда атематика арҭбаара шаҭаху. Аҿар рхатәы бызшәа ахьырзымҳәо иацәыԥхашьозароуп, лҳәеит Ҭали Џьапуаԥҳа. Урыстәыла Аԥсны иазыҟанаҵо афинанстә цхыраара аҳәаақәа ирҭагӡаны Тҟәарчал ақалақь аҳаблақәа ирыҵаркуа амҩадуқәа рҟны иԥсахын афымца мҩангага ашьаҟақәеи афымца ацәаҳәақәеи. Урҭ ирыбзоураны шәҭӡык инареиҳаны еиԥымҟьарада алашара роуа иҟалеит. Урыстәыла Аԥсны иазыҟанаҵо афинанстә цхыраара аҳәаақәа ирҭагӡаны, хымз ирылагӡаны Тҟәарчал ирыԥсахит 120 инарзынаԥшуа афымца мҩангага ашьаҟақәеи 4 километрак афымца мҩангага цәаҳәақәеи. Аҳәынҭқарратә еилахәыра Амшын Еиқәа фымцамч Тҟәарчалтәи аҟәша аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Дмитри Џьапуа иҳәеит ирыԥсахыз ашьаҟақәа акыр ишажәхьаз. Ацхыраара ду ҳарҭеит Черноморэнерго аиҳабыра. Зегь рыла атехника рыла ҳаиқәдыршәеит, былтәала ҳаиқәдыршәеит. Акыр зхыҵуаз ашьаҟақәа, акыр шықәса еиҭашьақәыргыламыз афымца цәаҳәақәа ирыхҟьаны, Тҟәарчал аҳаблақәа рҿы инхо ауааԥсыра ауадаҩра рызцәырнагон, еиҳаракгьы аӡын ахьҭа аныҟалалак. Амшын Еиқәа фымцамч Тҟәарчалтәи аҟәша аусзуҩцәа ирҳәеит, лассы-лассы ауаа шрыдҵалоз, иҟаз апроблема азы. Ихацыркыз аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ауадаҩрақәа рыцын, избан акәзар, ашьаҟақәа ахьадырсуаз адгьыл аиҟарамра иахҟьаны аус зларуаз атехника рызнагомызт. Атехника иахьа иаҳҭахыз зегьы ишаҳҭаху ҳхы иаҳзырхәаӡом. Ара аҭагылазаашьа шәара ижәбоит, шьхароуп. Иара акылҵәага абри апорақәа злаҳарсуа ҳәа, апорақәа ҳәа изышьҭоу злаҳарсуа, железобетонный ҳәа изышьҭоу, Ари напыла узышьҭыхуам, иара абурмашьына ҳәа изҿу иахьабалакгьы иазҟәыҵаӡом. Убри азыҳәан даара аҭагылазаашьа ӷәӷәан, аха ҳахьӡеит зегь рыла. Тҟәарчал ақалақь аҳаблақәа рҟны имҩаԥгаз аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рышьҭахь шәыццакк инарыцны ауааԥсыра рыҩнқәа рахь инаган афымца мҩангага цәаҳәа ҿыцқәа. Асмаҭ Шакаиа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апаспорттә-визатә маҵзура араионтә ҟәшақәа аус руеит абжьааԥны еиԥш. Ашәҟәқәа рыдкылара мҩаԥысуеит еиԥҟьарада. Атәылауаҩ шәҟәқәа рыԥсахразы зегьы еиқәшәоуп аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра Аҟәатәи араионтә ҟәшаҟны. Октиабр 13 рзы Гәылрыԥшь араион аҟны убасгьы иаадыртит апаспорттә маҵзура аҟәша. Раԥхьатәи атәылауаҩ шәҟәы ҿыцқәа хәба рыҭоуп Очамчыра араион аҟны. Абра сааин студент класс. Сара ус сакәым, даҽа мызкгьы соуп ҳәа сыҟаӡамызт, аха иахьа хымш стәазар, аҵарауаҩ будет ҳәа расҳәоит оперативла аус зуа ауааԥсыра, иашаҵәҟьаны рҳәозар, даараӡа ибзианы аус жәуеит. Ас ирласны апаспорт аҟаҵара акәым, ицәгьагәышьоуп, аха иаҳашәҵеит. Иахьа ихыркәшан акоманда штаб ҽеизгаратә ҽазыҟаҵарақәа. Урҭ ирылахәын Гәылрыԥшь араион ахԥатәи ахысратә бригадеи Аԥсны атәылахьчара аминистрра артиллериатә ар ргәыԥи. Ажәабжь ациҵоит Даур Инабжьба. Ас еиԥш иҟоу аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара хықәкыс иамоуп арезерв ахь иҟоу аруаа абџьар ахархәашьа иахьынӡақәшәо аилкаара, иара убасгьы ашәарҭа ҟалар, атәылахьчара аминистрра архәҭақәеи дареи еицырзеиԥшу адҵа анагӡара ахьынӡарылшо агәаҭара. Убри азоуп хаҭала атәылахьчара аминистр ар аинрал Мираб Кьышьмариа аҽазыҟаҵарақәа рцашьа дзахылаԥшуаз. Шьыжьнаҵы арезерв аруаа арратә ҽазыҟаҵарҭа Ҵабал автоматқәеи агранат аршәгақәеи рыла ацәҟьарақәа реихсуан. Аибашьра аветеранцәа рахьтә имаҷҩымызт змаҭацәа званы ихалаз, дара ирдырбон абџьар алахысшьа. Ашьыбжьышьҭахь аҽазыҟаҵарақәа рыҽрыладырхәт артиллериатә ар ргәыԥ аруаа, дара адәҭыҵра иҟоуижьҭеи ҩымчыбжьа ирықәуп. Уи аамҭа иалагӡаны рҭыԥ ылхны ахысрақәа рҽырзыҟарҵон, иахьа ацәҟьарақәа ирықәдыршәар акәын ахы. Аҽазыҟаҵарақәа рлегенда инақәыршәаны, шьхала иаауаз ампыҵахалаҩ ир абнаҿ иаанкылатәын. Уи азы абзарбзанқәеи егьырҭ ахысгақәеи рыла ахысра иалагеит. Абзарбзан ахымца иацәынхаз ампыҵахалаҩ ишьҭахьҟа ихьацаразы ижәылеит атәылахьчара аминистрра акоменданттә рота аруаа. Аҽазыҟаҵарақәа ирылахәыз арезервистцәеи аруааи рҿаԥхьа иқәгылаз адҵа нарыгӡеит ирзарбаз аамҭа рыҽҭагӡаны. Урҭ ирылахәызар акәын арра ҳаиртә мчқәа, аха амшцәгьа иахҟьаны аибашьыгатә ҳаирпланқәеи авертолиотқәеи аҳауахь ирзышьҭымхит. Аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгашьа ахәшьара бзиа аиҭеит атәылахьчара аминистр Мираб Кьышьмариа. То, что ваша бригада умеет стрелять, то, что вы умеете вести себя в бою, это мы прекрасно знаем. Зегьы бзианы иаҳдыруеит, даже молодёжь, то, что это, ҭабуп идуӡӡан ҳәа шәасҳәоит. Действительно, вы те люди, которые прошли, некоторые из них я знаю и хорошо знаю, которые прошли огонь и воду. Чагаву я хорошо знаю во время войны и других ребят, которые действительно преданно служили своей родине, сегодня тоже в строю находятся. Спасибо, что вы есть. Спасибо, что вы такие, что вы такие предали свою родину. Гәылрыԥшьтәи арезервтә бригада аруаа разыҟаҵара напхгара зҭоз Владимир Ануа иҳәеит рҿаԥхьа иқәгылаз адҵа шынарыгӡаз атәы. Ахԥатәи абригада ахәшьара бзиа иоуҭар ауеит, избан акәзар, ибзиан иахаҵгылеит араион аиҳабыра, аԥхьа араион аиҳабы днаргылан, артә военкомат, иара абригада аиҳабацәа, Чагав, Џьынџьал. Иазгәаҭатәуп аҽазыҟаҵарақәа ирылахәыз артиллериатә архәҭақәагьы ақәҿиара бзиақәа шаадырԥшыз. Иахьа инарыгӡеит, изхысыз, ирҵаз иахьатәи ахысрақәа рыла ишьақәдырӷәӷәеит. Ахысрақәа имҩаԥаҳгаз рҟын иахьа ахәшьара ԥшьба азықәургылартә имҩаԥыргеит ирыдыз адҵа. Акоманда штаб ҽеизгаратә ҽазыҟаҵарақәа раан зҽалызкааз атәылахьчара аминистрра амедалқәеи аҳаҭыртә шәҟәқәеи рнапаҿы ириҭеит аминистр ар аинрал Мираб Кьышьмариа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Еицырдыруа аԥсуа фольклорист, амилаҭ хақәиҭратә қәԥара активла иалахәыз Артур Аншба иԥсы ҭазҭгьы сынтәа ихыҵуан 80 шықәса. Аҵарауаҩ ииубилеи азгәаҭаразы еиҿкаау аҳәынҭқарратә комиссиа напхгара азиуеит Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа. Иахьа имҩаԥысит акомиссиа аилатәара. Уаҟа излацәажәоз азҵаарақәа Елана Лашәриаԥҳа ланҵамҭаҿы. Аҵарауаҩ, апатриот ду Артур Аншба 80 шықәса ихыҵра иазку аусмҩаԥгатә аҵак ду амоуп уи игәалашәара амырӡраҿ, ихаҭара аҵаулареи аусумҭақәа рымҽхак ираарԥшраз. Абри атәы иҳәеит аҳәынҭқарратә комиссиа ахантәаҩы Владимир Занҭариа аилатәара аартуа. Артур Аншба дреиуоуп амилаҭ хақәиҭратә қәԥара аԥхьагылаҩцәа, уи инаҷыдангьы ҵарауаҩык, фольклорҭҵааҩык иаҳасаб ала иара иџьабаа рацәаӡоуп. Иналукааша ҵарауаҩуп. Иахьахәҭоу иҵабыргыҵәҟьан уи иҳараку ажәа ахархәара азин ахьҳамоу, аҵаҵӷәы ахьыҟоу ус еиԥш ҳацәыԥхамшьалароуп. Са излаздыруала, баша-машагьы исҳәаӡом, иусумҭақәа ицәгьамкәа издыруеит, нарҭтәи аепос апоетикоума, егьырҭ имонографиатә усумҭақәа роума, истатиақәа роума, сзыхьӡахьоу, избахьоу рыла, ари даараӡа абаҩхатәра злаз ҵарауаҩын. Артур Аншба еиуеиԥшым аамҭақәа рзы иааникылахьан аҭакзыԥхықәу анапхгараҭаратә маҵзурақәа. Зҵарадырра ҳаракыз иара иажәа еснагь ихшыҩрҵаган. Артур Аншба аусураҿ иҟазшьа мариаӡамызт, рҳәоит акомиссиа иалахәу, иара хаҭала ибзиаӡаны дыздыруаз аҵарауаа. Уи еилеишәа змааназ, иара ҟазшьа ҷыдан имаз, инапы злаку иарбан усзаалакгьы, иахьынӡалшо ала акгьы агмыжькәа аҟаҵара акәын. Имонографиақәа зегьы, поэтика абхазского нартского эпоса аума, абхазский фольклор, аредактор мацара ҳәа рбара акәым, иареи сареи ҳаидтәалан, ҳәоу-ҳәоу, ажәа-ажәа ахынатә аҵыхәанӡа ҳнапы ихаагеит. Уи, причём иара не совсем лёгкий был автор, он егьидыруан, и отстаивал свои позиции. Ну, зны-зынла ҳаибагон, ҳаибагон и так далее. Артур Аншба дравторуп аԥсуа литература апроблемақәеи афольклори ирызку 50 инареиҳаны аусумҭақәа. Ифундаменталтәқәоу рахь иаҵанакуеит амонографиақәа «Нарҭтәи аҳәамҭақәа рсахьаркыратә ҷыдарақәа», «Нарҭтәи аепос апоетикатә зҵаарақәа», «Аԥсуа фольклор аамҭақәа реигәныҩра» уҳәа арҵаратә процесс аҿы хархәага дуны иҟоу, аха ҳаамҭазы зыԥшаара акыр иуадаҩу ашәҟәқәа. Абри ишәҟәқәа иахьатәи аамҭала узырмыԥхьо иалагеит. Ақьаад ԥхасҭахеит. Абиблиотекақәа рҿы усоуп ишыҟоу. Астудентцәа урҭ рхы ирзархәаӡом ашәҟәқәа. Ихеит, иха. Уамак рхыҵӡом, аха ихеит. Убри иунарбоит Артур Аншба иҭҵаарадыррақәа, ишәҟәқәа заҟа ирызхьаԥшуаз аԥхьаҩцәа, заҟа ирызхьаԥшуа. Сара исҳәо агәра шәымгоит, шәгом ҳәа акәӡам, аха игәашәҭ. Убас иҟаланы иҟоуп. Иузымԥшаауа зынӡаск ашәҟәқәа, 68 шықәса азыҳәа иҭыҵыз аԥсышәала ишәҟәы, Нарҭаа репос иазку, ԥшаашьа амаӡам. Аҵарауаҩ 80 шықәса ихыҵра инамаданы имҩаԥысран иҟоу аконференциа аартхоит октиабр 25 рзы. Иара мҩаԥыслоит ҩымш рыҩныҵҟа. Уи иалахәхоит Ҭырқәтәыла, Маиҟәаԥ, Нальчик, Ҟабарда еицырдыруа рҵарауаа аӡәырҩы. Актәи амш азы имҩаԥгахо аконференциа аартреи апленартә еилатәареи мҩаԥысуеит аминистрцәа реилазаара ахыбраҿы. Аиҿкааратә зҵаарақәа зегьы уажәнатә рҭыԥ иқәырҵахьеит. Зааӡа иԥсҭазаара далҵит. Ус зааӡа далҵзаргьы, 50 шықәсаҵәҟьагьы ихымҵӡацызт. Иахьа уажәраанӡа даҳзааизҭгьы, убыс сгәы иаанагоит, нарҭҭҵаараҿы, алитератураҭҵаарадырраҿы иара усгьы еицырдыруа иакәны, ҵарауаҩ наганы дшыҟоугьы, иҵегьы иаҳагьы адунеи дахаҵәаратәы, избан акәзар, иахьа иҵегьы, ишԥасҳәари, ахархәагақәа рацәоуп, аинтернет, адунеи зегьы иаҳагьы иахаҵәоз ҵарауаҩын, хымԥада. Артур Аншба 80 шықәса ихыҵра азгәаҭара иазку аҳәынҭқарратә комиссиа аилатәараҿы иазгәаҭан, иара дахьынхоз аҩнаҟны иахьа уажәраанӡа ишкыдым ихьӡ зҳәо аҩыра, ари азҵаара ирласны ишыӡбатәу. Елана Лашәриа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба идҵа инақәыршәаны Очамчыра араион Арасаӡыхь ақыҭаҿы иҟарҵоит амҩаду ахәҭак. Избанзар, ажәытәала автомашьынақәа зымҩа амсуа ишәарҭаны иҟалеит. Аусурақәа ахьынӡанаргахьоу еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Арасаӡыхь амҩа аиҭашьақәыргылара азҵаара ақыҭа апроблема хадақәа ируакын, анхацәа акыр ирцәыуадаҩын аҩар иарбгахьаз амҩала аныҟәара. Араҟа еиҭашьақәыргылатәу амҩа аа-километрак рҟынӡа аҟоуп. Атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба идҵа инақәыршәаны, ари амҩаҿы аусурақәа хацыркын сентиабр 19 рзы. Дара ирыдыԥхьалоуп араион аҿы иҟоу хыԥхьаӡара рацәала атехника ҷыда. Адгьыл ахьыбгоз иахҟьаны ԥаса иҟаз ақыҭамҩа аиҭашьақәыргылара залмыршахеит. Убри аҟынтә иӡбан ҿыц абахә ԥҟаны амҩа аҟаҵара. Абри шыжәбо иахьа иҟаҵоу жәбоит, убрахь шәнаԥшы-ааԥшыр амҩа, аҳәынҭқарра ацхыраара ҳанаҭоит иахьа абри амҩа абас илбааҩхала ҳәа Арасаӡыхь абри Абри аиҩхаа ԥҟаны, асентиабр 19 аахижьҭеи абри амҩа, абри аус адулара иаҿуп иахьа. Иахьынӡаагоу жәбоит, абри нагӡаны иҟарҵап ҳәа, убас акатрангьы ықәдырҭәоит ҳәа абри ажәа ҳамоуп. Иацы атрубақәагьы ҳзааргеит, абри иара абӷанҷ ақәԥса иаҵаҵаша агрейдерқәа ҩба аус руеит иахьа. Амашьына ихаҭа бӷанҷ ныҟәызгогьы ҳамоуп. Иақәзыԥсоугьы иахьа Анцәа ишиҳәара абас, Анцәа иҳаиҭозар, аԥсабарагьы ԥшӡароуп абраҟа, ибзианы иҟалап ҳәа уи дақәгәыӷыртә иоуп. Аусурақәа рымҩаԥысшьа ахылаԥшра ҷыда арҭоит араион анапхгара, ҿыц иԥырҟо амҩа аганқәа, ажрақәа авыргоит, иахьахәҭоу аӡсарҭақәа алыргоит. Анаҩс абӷанҷ ықәыԥсаны еиҟараргоит. Араион ахада Хьырԥс Ҷыпуа иҳәеит аԥхьаҟа араҟа акаҭран ақәҵара шазгәаҭоу. Хара имгакәа анхацәа алшара роуеит ҿыц еиҭашьақәыргылоу амҩала аныҟәара. Алиас Қәарсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ақьырсиан дин хазҵо ирымоу аныҳәақәа рахьтә акы иахьа иазгәарҭеит Гәдоуҭатәи ауахәама аҟны. Арахь иааит хыԥхьаӡара рацәала ауаа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы раԥхьаӡа акәны Гәдоуҭа иҟан Краснодар атәылаҿацә ақалақь Горячий Ключ ауахәама аҭааҩцәа. Иахьатәи аныҳәа ақьырсианцәа ирыԥхьаӡоит ихадоу акы акәны. Александр Непрошини Тарас Шамбеи авторс измоу ашәҟәы «Аԥсны аҳцәа Шервашиӡе рҭоурых аӡыргара» мҩаԥысит иахьа Аҟәа. Ашәҟәы ҭыжьын Москва 2013 шықәса рзы. Уи иагәылалеит иҿыцу аҭоурыхтә фактқәеи афотоҭыхымҭақәеи. Аԥсны аҳра зуаз еицырдыруа ажәлар Шервашиӡе Чачба ирызкны аҭоурыхтә ҵакы змоу ари ашәҟәы аинтерес аҵоуп Аԥсны аҭоурых ҭызҵаауа зегьы рзы. Александр Непрошин амилаҭтә библиотека ҳамҭас иаиҭеит ари ашәҟәы. Ҳара ашәҟәқәа иҭыҵуа аԥсуа ҭҵаара иадҳәалоу, аҭоурых иадҳәалоу, Кавказ ҭҵаара атема иадҳәалоу аҿлымҳара зегьы ду аҳҭоит. Убри аҟынтә, Непрошин Александр Иуриевич, иара Аԥсны иазкны ашәҟәқәа ҩба-хԥа инапы иҵиххьеит. Ҳамҭан исыԥхьаӡоит иара ашәҟәы, избанзар иҟоу аԥхьатәи ахыҵхырҭақәа, аинформациақәа зегьы иара илиршеит, еизакны ашәҟәны иҟаиҵеит. Иара ашәҟәаҿы иагәылоу аинформациа инҭырҭәааны Аԥсны иҟаӡамызт. Аԥсшьара мшқәа рзы амш зеиԥшрахо ҳзеиҭалҳәоит Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа ҳтелехәаԥшцәа, иахьа хәашоуп, ус анакәха, ҳаԥхьа ишьҭоуп аԥсшьара мшқәа. Урҭ амшқәа рзы адәахьтәи усқәа згәы иҭазкыз шәманшәалаз. Аҳауеи аҳаирқәыӷәӷәареи лассы-лассы аҽаԥсахоит, уи иахҟьаны аԥсшьара мшқәа рзы амшқәа ҭышәынтәалам. Асабша иныларшә-ааларшәны ақәа леиуеит, амҽыша аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Аҳауа гәаҭеицәа излаарыцҳауа ала аԥҭақәа хылоит. Аҳауа ԥхара ҽынла 19 градус рҟынӡа илаӷәӷәоит, ҿырԥшылатәи аҳауа цәаакыра шәҭак рҟынтәи 80% ҟалоит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 5 градуск, ҽынла 12 градус рҟынӡа. Ԥсҳәы уахынла 5 градус, ҽынла 12 градус ыҟоуп. Лада уахынла 6 градус, ҽынла 14 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 10, ҽынла 17 градус, Тҟәарчал уахынла 7 градуск, ҽынла 15 градус ыҟоуп. Очамчыра уахынла 10 градус, ҽынла 17 градус, Гәылрыԥшь уахынла 10 градус, ҽынла 18 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа, Гагра уахынла 11, ҽынла 18 градус ыҟоуп. Пицунда иахьаҵанакуа уахынла 10 градус, ҽынла 17 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Гәдоуҭа уахынла 11, ҽынла 18 градус ыҟоуп. Афон Ҿыц уахынла 12, ҽынла 19 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа аҳауаԥхара уахынла 11, ҽынла 18 градус. Амшын аӡы аҟәандара 20 градус ыҟоуп. Ажәлар разгәаҭарақәа рыла, уаҵәы аԥша асуазар, иааиуа амчыбжь азы ақәа леиуеит. Аԥсшьара мшқәа ирыцзааит агәалаҟазаара бзиа аманшәалареи. Иахьатәила сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, ҳаибабоит шәахьаҽны. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.